Belum, nanti misalnya saya mau bicara NU, tapi kayaknya ndak usah lah. Langsung aja lah ya. Kami Malam, ya. Informasikan kembali, mohon kepada bapak-bapak yang ada di luar, yang ada di jalan mungkin, ataupun yang ada di luar teras, di teras masjid, kami mohon sekali lagi untuk masuk ke dalam. Tanpa terkecuali, termasuk panitia, kawan-kawan pengurus, kami mohon masuk semuanya agar lebih khidmahnya acara kajian malam hari ini. Baiklah, kita langsung saja. Kami aturkan dengan segala hormat, ihtiraman wa ta'ziman kepada Al-Mukarram Kiai Hafid Suhud, M.H., selaku Rais Duriyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Pontianak Utara dan juga pengasuh besar Pondok Pesantren Salafiyah Al-Aziz. Kepada beliau dengan segala hormat kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, khatamin nabiyyin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat al-a'izza, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para alim ulama, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus dâ' sadhâjâna para pengurus Masjid Babul Jannah, Ketua Takmir Masjid Babul Jannah Al Ustadz Tamar, dan segenap jajaran kepengurusan Masjid Babul Jannah, mudah-mudahan senantiasa dijaga dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi segenap para pengurus ranting Nahdlatul Ulama Siantan Tengah, wabil khusus kepada Rais Syuriah Al-Mukarram Al-Ustadz Abdurrahman Zaki. Mudah-mudahan senantiasa mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala serta syafaat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâna para pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama, sè bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora tidak bisa menyebutkan satu persatu nama para ajunan sadhâjâ, yang mudah-mudahan semuanya tetap dalam naungan berkah dari para leluhur dan guru-guru kita, serta mendapatkan berkah dan syafaat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sebelum dhân kaulâ melanjutkan kegiatan rutinitas bâgiyânna dhân kaulâ, yakni maos kètab, dhân kaulâ terro atanya'a dhimèn dâ' para rabu, para hadirin, para jamaah, karna mon sè padâpa' nèka mangkèn bâgiyânna kaulâ nèka, nèka pon bâgiyânna rè-karè, bâgiyân di-budi, Pak. Sè nyamana bâgiyân di-budi nèka imma bânnya' atau tadâ'. Mon bânnya' abit ghâllu, mon tadâ' lesso. Nah, nèka kasokanna sampèyan. Sampèyan mon kasokan abit, èterrossaghina abit, mon ta' kasokan abit, empon, sakejjhâ' saos. Cokop acarèta ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Nèka kasokanna sampèyan nèka. Kadhi napa? Kasokan abit napa kasokan sakejjhâ'? Siap abit. Ongghuwân. Ta' èdina'a. Iyâ, kaulâ palèman kadâ' mon sampè' sobbhu, Pak. Sampèyan è kanto. Sè kapèng duwâ', kaulâ terro atanya'a, mon sampèyan kasokan ngajhi, kasokan abit, sè kapèng duwâ', nèka biyasana sè saè ngangghuy bhâsa napa? Madhurâ, Malaju, Indonesia, napa por-campor? Madhurâ. Saèyan Madhurâ, ghi? Kaulâ nèka atanya napa saè bhâsa nèka, maksodda sanèka, kaulâ toman pangajiân, toman ceramah è kenneng-kennengngan sè laèn nèka, sè kaulâ ta' onèng komunitas orèng nèka, orèng napa ta' onèng kaulâ. Mon è kanto jhât kaulâ nèka nabârraghi bhâsa, kaulâ dâri awal bhâsa Madhurâ, ècora'aghi dâri raut wajahnya nèka bâdâ India-Indiana sakonè'. Kuci-kuci hotahe sakonè' nèka. Mangkana kaulâ nèka bhâsa Amadhurâ'ân nèka. Karna èdhâbuwâghi bi' orèng bijak, mon orèng adhâ-kandhâ bân orèng pas ta' paham napa sè èkabânta, la nèka palèmanna nèka bâdâ bânta laèn, Pak. Napa sè èkabânta? "Tadi dia tuh ngomong apa? Aku bukan ngerti. Apa yang diomongkan aku tak paham." Mangkana tanya'aghi bi' ghulâ nèka sampèyan. Mangkana orèng bijak toman ngoca'è sanèka, "Man arafa lughata qaumin salima min afatihim." Orèng sè onèng dâ' bhâsana rèng laèn, torè, Bu, bisa neng-enneng è dâlem saos ta' napa, Bu? Malè ta' bi' ojhân, Bu. Nèka rejekkèna orèng di budi. Mon è budi nèka mon ta' bânnya' ya tadâ'. Bisa ka dâlem. Pa'-bapa' ngèrèng bisa ka dâlem. Ta' ponapa. Mon è lowar ojhân, Pak. Tinggal bâdâ è dâlem saos. Oh, angènna rajâ nèka. Nèka mon ca'na ghulâ gara-gara sambutan ngarana nèka. Oh, ca'na dâteng kabbhi nèka. Pon. Dhâbuna orèng bijak ngoca' sanèka, "Man arafa lughata qaumin salima min afatihim." Orèng sè onèng dâ' bhâsana rèng laèn, salima min afatihim, maka orèng ka'dinto bisa salamet dâri kajhubâ'ânna orèng laèn. Bâdâ sèttong kèsa, Pak. Bâdâ sèttong carèta. Nèka kaulâ acarèta'a. Lah, nèka kan kaulâ ghellâ' la WA soro maso' ka dâlem, kan? Alhamdulillah, bi' Pangèran pamaso' ongghu ka dâlem. Èparèng ojhân. Ta' sowa-sowa ghulâ neng è WA, mayu kèna', maso' kèna'. Ta' sowa-sowa ghulâ. Buru mangkèn. Bhender ojhân ongghu. Torè. Kaulâ acarèta'a, Pak. Bâdâ sèttong kasempatan, nèka bâdâ rèng Madhurâ, rèng kampong. Orèng Madhurâ, orèng kampong. Sèttong kasempatan rèng Madhurâ nèka, Pak, èberri' rejekkè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkat entar ka Mekkah, entar haji. Halo, ngèdhing nèka? Entar ka ma? Entar haji, entar ka Mekkah. Lah, nalèkana dâpa' ka Mekkah, maklum jhâ' la rèng kampong bâdâ neng è Mekkah, nèka asarèna neng hotel. Asarèn neng hotel. Orèng kampong biyasana mon asarèn, Pak, ta' bisa ngangghuy lampu. Onèng ka lampu, Pak. Rèng kampong mon asarèn ta' bisa ra'-tèra', kodhu petteng. Akhèrra rèng kampong nèka bingung, ta' onèng tè'-pettè'na lampu nèka bâdâ bun kamma. Dâ' remma carana sè matè'na lampu nèka. Akhèrra kadhi napa rèng kampong nèka, Pak? Orèng kampong nèka entar kalowar dâri hotel nèka, nèka sè èsarè resepsionis. Onèng resepsionis, Pak? Pegawai atau pekerja di hotel neng orèng Arab nèka. Jhâ' nyamana è Mekkah, pastè pegawai rèng Arab. Lah nèka, Pak, sè nyamana orèng kampong nèka, rèng Madhurâ nèka, Pak, jhâ' ta' onèng bahasa Arab. Mo-temmo pas entar ka rèng Arab resepsionis nèka. He, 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 he. Èdhekdhek sanèka, Pak. He, he, he. Asanèka, Pak. Nyoro entar ka kamar, ta' onèng sè rèng Arab. Mada? Limada? Arapa kakè? Jhâ' ca' Indonesiana sanèka. Mo-temmo pas ètarè' tanangnga, Pak. Ètajâ' tanangnga pas maso' ka kamar. Ghetton rèng Arab nèka, bâdâ apa kowa? Mahadza, limada, limada, arapa, arapa? Akhèrra noding ka attas, Pak. Noding ka attas. Hah. Hah. Can rèng Madhurâ nèka, Pak. Hah, ta' ngartè rèng Arab. Limada? Arapa? Pas enga' ka pangajiân, Pak. Enga' ka pangajiân bahwa muballigh toman madâpa' paghi' neng akhèrat, mon orèng sè ta' salamet, èangkès bi' orèng-orèng ulama ngangghuy cahayana Allah. Cahayana kanyamanan nur. Lampu nèka acahaya, enga', Pak. Nur, nur, nur nèka, Pak. Can rèng Madhurâ nèka barokana ngajhi. Ngartè rèng Arab. Oh, nur. Limada, arapa bân nur rèya? Bân lampu rèya arapa, he, wa? Arapa? Ngoca' binèna, "Kabâlâ, Ka'. Kabâlâ ka rèng Arab jhuwa. Soro patè'è lampu jiyâ, patè'è." "Iyâ, ghulâ tao, Lè', bhâsana patè'è ca' Arab apa, Lè'?" he, wa. "Engko' ta' tao." Akhèrra binèna ngoca', "Kakè ta' enga', Pak, mon orèng parwasal mon dâpa' ka omor è masjid, Pak, dâ' remma pangomomanna, Pak? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nèka pas èkabâlâ. Bâlâ ka orèng Arab, "Nur, nur, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Buru, Pak, bisa èpatè'è. Lah, sampèyan mon ta' ngartè ka bhâsana orèng, padâ bân rèng Arab nèka. Padâ bân orèng Madhurâ sè akantha ka rèng Arab. Maka penting bâ'-abâ'ân nèka madâpa' kalabân bhâsa sè padâ, bhâsa sè saè, sè bisa èpahami. Dhâddhi, para rabu, para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Nèka bâdâ, kaulâ acarèta-carèta bhâi la. Dhâggi' ngajhina sakonè' bhâi. Jhâ' ghellâ' kaulâ terro acarèta'a tentang NU, bi' kaulâ la èbâkkèlaghi ka ca-kanca nèka. Mon sampèyan ghi' ta' tobuk, acarèta'a tentang NU yang didirikan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Hasyim Asy'ari, sè èaterraghi bi' ghuru dân kaulâ sè anyama Hadratus Syekh Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Kaulâ cè' apal la, karena kaulâ santrèna. Wajib onèng, mon kaulâ. Mangkana kaulâ adhâbu ka panjhennengngan nèka kodhu onèng ka bhentana kaulâ nèka, Pak. Mon ta' onèng, rèpot. Dhâddhi bâdâ sèttong sa'at kaulâ acarèta masalah bahasa nèka. Dhâddhi bâdâ orèng amobilan, Pak. Bâdâ orèng amobilan, nèka rèng Arab, polè atemmo nèng bân orèng Madhurâ. Nalèkana atemmo, aparèngaghi HP ka rèng Madhurâ nèka, atanya, mokka'aghi foto. Bâdâ fotona rèng lakè', atanya, "Hal ta'lamu hadzal rajul? Aina daru?" Nèka ma'nana, "Kakè tao enjâ' orèng lakè' rèya? È dimma romana?" Rèng Madhurâ nèka jhâ' ta' onèng bahasa Arab, Pak. Yâ neng-enneng, Pak. "Ata'lamu hadzal rajul? Aina daru?" "Dimma romana rèya?" Ta' tao, Pak, neng-enneng. "Hah? Hah? Haha," malolo, Pak. Akhèrra, Pak, bi' orèng Arab nèka èberri'aghi buku, èparèngaghi buku, sè bukuna nèka bâdâ dhenna lokasi. Parèngaghi, ngartè rèng Madhurâ nèka, Pak. Oh, atanya romana orèng rèya. He, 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 kok orèng Arab, Pak. He. La bingung, Pak. Jhâ' jhâlânna nèka loros. Bilu' loros polè, Pak. Arè apa ca' Arab èko? Pas ngoca', "He, he, he. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Èjâwâb, Pak, bi' orèng Arab, "Amin," nèko, Pak. Nèka mon orèng ta' ngartè bahasa. Makana bi' kaulâ èpadâpa' sanèka biar penyegaran ka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Nahdlatul Ulama nèka sebelum ngajhi kaulâ acarèta sakejjhâ' saos. Nahdlatul Ulama nèka èompama'aghi kalabân syajaratun thayyibah. Bungkessa cè' rajâna, asluha tsabitun fil ardi, sè akarnya menancap di dalam bumi, wa far'uha fis sama, yang cabangnya berada di atas langit. Nèka perumpamaanna Nahdlatul Ulama. Artinya apa? Orang kalau ada di bawah pohon bisa ngaop napa enten, Pak? Bisa ngaop napa enten? Mon jhâ' sakèng bi' panas, ta' bi' panas ta' ènggi? Nèka sè èkoca' Nahdlatul Ulama. Maka banyak orang mengumpamakan, kiai-kiai mengumpamakan Nahdlatul Ulama kalabân perumpamaan safinati Nuh, kapalnya Nabi Nuh. Kadhi napa kapalnya Nabi Nuh? Ètebbhu'aghi dalam Al-Qur'an, "Wa anjainahu wa ashabas safinah." Allah menyelamatkan Nabi Nuh wa ashabas safinah, dan juga orang-orang yang berada di dalam kapalnya Nabi Nuh. Nabi Nuh nèka, Pak, bapak kedua ba'da Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Kenapa kok dikatakan bapak nomor dua? Karena setelah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, semuanya itu dimusnahkan oleh Allah, anzalat tufana. Allah mengutus, mengirimkan yang namanya banjir bandang. Maka orang yang mengikuti ajarannya Nabi Nuh, percaya kepada Nabi Nuh, beriman kepada Nabi Nuh, nèka termasuk orèng-orèng sè selamet, Pak. Nabi Nuh dakwahnya 1000 taon, alfa sanatin illa khamsina aman. 1000 taon èkorangè 50, berarti sanapa, Pak? 1000 korangè 50. 950, 50 taon. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun, pengikutnya hanya 50, Pak. È kanto bâdâ kiyaè ghi' ollè 2 bulân, kiyaè ghi' ollè 2 minggu. Ta' èwa-kowa bi' orèng kampongnga, "Adhu, la ngangko." Ta' èkèrèmè rojhâk, "Adhu, la ngangko." Ta' èbâri'i emmi neng masjid, ta' èbâri'i mik è masjid, ta' èpaneggu' mik, ta' èpaneggu' khotbah, "Adhu, la ngangko." Nabi Nuh 950 taon, ta' ngangko sakalè, Pak. Pagghun di jalannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal umatnya wa angkaruhu, wa kadzabuhu, mengingkari kepada ajaran Nabi Nuh. Wa kadzabuhu, mendustakan kepada ajaran Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Hatta pottrana dhibi', Pak, sè anyama Kan'an. Halo, Pak, pottrana dhibi' sè anyama Kan'an. Nèka ta' parcajâ ka abana. Napa buktèna? Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èkoca'aghi kepada Nabi Nuh, "Ya Nuh, wahai Nuh, kakè aghâbây parao. Dhâggi' orèng-orèngnga kakè sè ta' endâ' iman ka kakè jiyâ bi' engko' Èpatakèllemma, èberri' banjir sè cè' rajâna. Aghâbây, Pa', Nabbhi Nuh parao. Jhâ' la parao bâdâ è attas ghunong, Pa'. Maghi sampèyan bhâkal lo'-ngolo' mon bâdâ nabbhi aghâbây parao è attas ghunong. Maghi sampèyan pakè lo'-ngolo' kèya, mestè lo'-ngolo'. Karena ta' maso' akal. Tak mungkin perahu itu berjalan di atas gunung. Pasti yang namanya perahu berjalan alal bahri, berjalan di atas lautan. Èla' ghellâ', yâ, Pa'. Nyoro sè nyamana Nabbhi Nuh ka pottrana sè anyama sèra ghellâ'? Kan'an. "Cong, kala'aghi ka'-bungka'an sè cè' rajâna bi' engko' èghâbâyâ kapal." Arèya parèntana Allah. Kan'an nèko cè' rajâna èko, Pa'. Rajâ, Pa'. Jhâ' rèngan kaju sè jâ-rajâ nèka èsabâ'aghi kantona, Pa'. Halo, Pa'. Èsabâ'aghi è kopèng, è kopèngnga. Enga' sampèyan mon aroko', ka èsabâ'aghi è kopèngnga. Pa' bâgiyaghi ka abana, nèka, Pa', kajuna bhâi, Pa'. Sakèng cè' rajâna, nyamana Kan'an pottrana Nabbhi Nuh alaihi shalatu wassalam. Nalèka kapal la dhâddhi co-koco, Pa', bi' rèng kampong, "Nuh, aghâbâyâ apa kakè, Nuh? Aghâbâyâ apa kakè? Jhâ' rèngan dinna' tadâ' pa-apa, ma' aghâbâyâ kapal è attas ghunong, ghilâ kakè, Nuh." Hingga akhirnya apa yang terjadi? Allah Subhanahu wa Ta'ala mengirimkan banjir bandang. Pottrana èolok bi', pottrana Nabbhi Nuh èolok bi' abana, "Ya bunayyarkam ma'ana." "Cong, dânna', Cong, naè' ka tang kapal, Cong. Naè' ka tang kapal, Cong, dânna', Cong." Napa dhâbuna pottrana, Pa'? "Enjâ', Pa'. Kaulâ naè' ka bungka'an sè cè' tèngghina, naè' ka attas ghunong, Pa'. Kaulâ salamet, Pa'." Napa can abana? "Kabbhi takellem, Na'. Dinah naè' dânna', Na'." Nèka soro naè' kapal, Pa'. Soro naè' kapalla Nabbhi Nuh. Ta' endâ', toron Malaèkat Jibril. "Ya Nuh, hadza min ghairi ahlik." "Nuh, jârèya bânnè kalowarghâna kakè. Maghi na' potona kakè, maghi ana'na kakè bânnè kalowarghâ, bânnè kalowarghâna, Pa'." Ta' mau beriman kepada ayahnya. Apa polè rèng kampongnga, Pa'? Hingga akhirnya napa? Orèng sè noro' dâ' kapalla Nabbhi Nuh sabânnya' 50 orèng nèka èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa persamaannya dengan Nahdlatul Ulama? Dulu juga begitu, ketika Nahdlatul Ulama hendak didirikan, banyak problem-problem awal, problem-problem pertama kali yang ada di Nusantara nèka, bânnya' alèran-alèran sè ta' senneng ka alèran Nahdlatul Ulama, alèran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ta' endâ' ka kètab konèng, Pa'. Ta' endâ' ka tawajjuhan, ta' endâ' ka tahlilan, ta' endâ' ka sholawatan. Lah, sampèyan mon senneng sholawatan, senneng tahlilan, senneng tawajjuhan, nèka sè membela bâlâmbâ', Pa', Nahdlatul Ulama. Onèng, Pa'. Lah, sampèyan sè abhâjâng usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin, ngangghuy lafat usolli sampè' marè nèka, nèka warisanna Nahdlatul Ulama. Lah, mon sampèyan ngajhi-ngajhi biyasa, Pa', jhâ' rèngan orèng aniyat nèka, Pa'. Aniyat bhâjâng nèka ca'èpon è kanto, cokop tello', mon sholatta sholat fardu. Yang pertama, qasdu fi'liha. Yang kedua, wa ta'yinuha. Yang ketiga, niyatul fardhi. Qasdul fi'li napa maksodda? Misal sampèyan, Pa', abhâjâng dhuhur, Bu, sampèyan sholat dhuhur. Qasdul fi'li berarti aku menyengaja, bermaksud melakukan sholat. Berarti bahasa Arabnya usolli. Yang kedua, ta'yinuha, menentukan sholatnya apa. Misalnya dhuhur, usolli dhuhra. Dhuhra dhâddhi maf'ul bih, Pa'. Usolli nèka fi'il fa'il. Usolli, niyat kaulâ, pasèra kaulâ, adz-dhuhra, dâ' sholat dhuhur. Tinggal yang terakhir, niyatul fardhi, wajib mengungkapkan kefarduannya. Dhuhur fardu napa enten? Fardu. Berarti usolli dhuhra fardhon. Nèka la cokop, Pa'. Nemmo kamma, usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan imaman ma'muman lillahi ta'ala. Nemmo kamma, Pa'. Sèra sè ngajhâri, Pa'? Mon bânnè warisanna dâri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sampèyan abhâjâng ngangghuy usolli, Pa'. Tapè sè bâ'-jubâ'è malolo orèng NU. Mon soro atahlilan cè' sennengnga, tapè mon bâdâ orèng NU cè' bâji'na. La nèka, Pa', sè èkoca' ommatta Nabbhi Nuh. Paghi' noro' takellem. Paham, Pa'? Halo, Pa', ma' cengngeng sampèyan, Pa'. Nga' sè cè' tegang, ah. Maka dibuatlah organisasi yang namanya Nahdlatul Ulama. Lah, Nahdlatul Ulama nèka, Pa', èdhâbuwâghi nèka murni dâri Hadratus Syekh ghuru bhâdhân kaulâ. Nèka orèngnga, Pa'. Pon terro onènga. Sè pojok nèka, Hadratus Syekh Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Beliau wafat pada tahun 90. Tahun, kira-kira tahun 87, 88, beliau nèka toman adhâbu, pernah mengatakan bahwa beliau ini diperintah langsung oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Khalil Bangkalan untuk mengantarkan tongkat, Pak, mengantarkan tongkat kepada Kiai Hasyim Asy'ari. Waktu tahun 1920, nèka bâdâ 66 ulama, ca'èpon. 66 ulama entar acabis ka Kiai Khalil Bangkalan. Kiai mon kiai rajâ, Pak, ulama rajâ, maghilâ kiai, Pak, malarat sè apangghiyâ, Pak. Dhâddhi ulama se-Nusantara nèka, 66 ulama mau ketemu bân sèra, Pak? Kiai Khalil Bangkalan. Ta' apangghi, ta' bisa, kecuali harus melalui ajudannya, mantona dhibi' yang bernama Kiai Muntaha Jhângkèbuwân, è Madhurâ. Akhirnya napa, Pak? Entar 66 kiai nèka, Pak, ka Kiai Muntaha. Napa maksodda? Tanya'aghi bi' Kiai Muntaha. "Bâdâ napa, Kiai, panjhennengngan entar ka ghulâ?" "Wo, sampèyan nèka kan mantona Kiai Khalil, orèngnga Kiai Khalil, tolong padâpa'aghi ka Kiai Khalil Bangkalan. Jhâ' kiai-kiai nèka mangkèn bingung." Bingung kenapa? Banyak orèng yang mau memadamkan cahaya-cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng-orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Banyak orèng menyebarkan aliran-aliran yang ta' senneng ka kitab konèng, yang ta' senneng kepada ulama, ta' senneng asholawatan, tahlilan, tawajjuhan, bân samacem nèka. Akhir, Pak, napa, Pak? Kita entar ka Kiai Khalil, orèng sè 66 nèka ghi' ta' palèman ka compo'na, Pak. Kiai Khalil la nyoro orèng laèn, la nyoro santrèna sè anyama Nasib. Sèra nyamana, Pak? Nasib. Mon sampèyan nasib baik apa nasib buruk, Pak? Marènta ka orèng nyamana Nasib. "Cong," èko, "ka'dinto kiai. Kabâlâ ka Muntaha jârèya, Cong." Èko, nèka, Pak, mon kiai, Pak, mon kiai rajâ, Pak. Ghi' ta' dâpa' ka Kiai Khalil, la onèng kadâ' maksodda. "Kabâlâ ka Muntaha, yâ, Cong. Yuriduna liyutfi'u nurallahi wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Kabâlâ, Cong, maghi bânnya' orèng yang ingin memadamkan cahayana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mampu menyempurnakan cahayanya. Maghi orèng kafir jiyâ ta' senneng. Kabâlâ ka Muntaha, Cong. Mangkat Kiai Nasib ka compo'na Kiai Muntaha. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa, Ma' Kiai?" "Nèka bâdâ salam dâri Kiai Khalil." "Padâpa' salamma." Soro padâpa' ka Kiai Muntaha. "Adhu, Pak, kiai sè 66 nèka, Pak, èajhâk polè ka Kiai Khalil." "Ayo ka Kiai Khalil." "Empon la cokop." Nèka jawaban dâri Kiai Khalil. Apa jawabannya? Jhâ' menyerah. Jangan menyerah dengan gangguan orang-orang yang merongrong kegiatan yang diwarisi oleh para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ta' osa menyerah, Pak. Pagghun. Carana ghâmpang, sala sèttongnga, papossa' masjid, papossa' madrasah. Nèka palèng ghâmpang. Lah, akhèr, Pak, kèra-kèra taon 1922, 1922, Kiai As'ad ca'èpon èdhikanè sareng Syaikhona Khalil Bangkalan. "As'ad, ka'dinto kiai, nèya' dâna' ngajhi ghâllu." Kiai dân ghulâ nèka, Pak, Kiai As'ad, pèlat, Pak. Onèng pèlat sampèyan? Ta' bisa ngoca' ro, padâ bân rèng kanto. Ayo, sapa ta' bisa ngomong R? Orang tak bisa ngomong R itu tak bisa mesra. Ta' bisa mesra, meskipun kawin ke siapa pun tak bisa mesra. Ngapa tak bisa mesra? Bisanya mesra. Tak bisa mesra, tapi bisanya mesra. Lah, Kiai As'ad nèka ta' bisa ngoca' R, Pak. Baca, Cong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hirrahmanirrahim. Hirrahman. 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 Tengnget ta' ètengnget, Cong? Bhunten ta' ètengnget, Kiai. Ètengnget ta' ètengnget, Cong? Bhunten ta' ètengnget, Kiai. Anganga. Soro anganga bi' Kiai Khalil. Anganga Kiai As'ad, Pak. Kapan anganga, ècopaè, Pak. Juh. Nèka, Pak, karomana Kiai Khalil parèngaghi Kiai As'ad. Dhâddhi, mon ana'na sampèyan mon ècopaè bi' kiyaèna, jhâ' ongghâi, Pak. Jhâ' ongghâi, Bu. Kalau anaknya diludahin sama kiainya. Kita lihat keramat ndak? Mon pagghun, mon sampè' sakè' kèng kiyaèna. Kiyaèna ta' sikat gigi nèka, Pak. Soro asikadhân kadhâ' kiyaè. Mon kiyaè lambâ', wah, jhâ' la pola ècopaè keramat ongghu. Mon kiyaè mangkèn, emba, Pak, ècopaè li'-bâli'ân, Pak, ghulâ andi' santrè, Pak. La andi' kènè' nèka santrè, Pak. Nèka lillah ghulâ ngalamè dhibi' nèka. Carèta sakonè' ghi, semangat ngajhi, ya? Bu, semangat ngajhi, Bu. Mon ta' semangat, dâla palèman. Assalamualaikum. Dhâddhi ghulâ nèka, Pak, aghâdhuwi santrè, èbâlâi bi' ghulâ, Pak. Lillah èbâlâi ngajhi, teppa' ka sot, cè' malarat ngoca' sot, nèka cè' malarat. Sot, kan èbâlâi kassa' a, i, u, ba. Sot, cot. Na'-kana' kènè', sot, cot. Adhu, Cong, bânnè cot. Sot, cot. Akhèrra napa, Pak? Ten kaulâ, Pak. Ya, dong, na', penting, na', ya. Abhâjâng kaulâ, Pak. Entar ka kamar, nyampar sajâdâ. Allahu Akbar. Salam. Nyo'on ka Pangèran, Pak. Nyalè'aghi aèng bi' kaulâ, Pak. Lillah nèka, Pak. Èbâca istiyub ya aèng, Pak. Ya Allah, mandhâr ana' nèka lekkassa pènter. Lisanna èpaghâmpang sareng Allah untuk ngoca' sot, hanya untuk sot. Ya, entarè, Pak. Ya, dâ' pojhung, ya, ènom kadâ', Na'. Bismillah, Na', bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ènom, Na'. Ayo, Na', bâca, Na'. Dâ' remma, Na'? Sot, cot. Aduh, cot polè, la. Rogi bâri' aèng. Sampè' èbhâjângè, Pak. Nèka mon onèng sampèyan dâri Tana Guru, Pak. Aduh, malarat malaè na'-kana' nèka, Pak. Soro sot, cot, sot, cot, sot, cot malolo, Pak. Tapè bâ'-abâ'ân ta' menyerah. Mon kèyaè lambâ' kan ècobâi, coba mangkèn, Pak. Enga' sè sot, cot, sot, cot, pas cobâi, Pak. Ju, emba, Pak, engkelenger, Pak. Engkelenger, ta' nèng tèro, Pak. Èduwâi bhâi ghi' ta' mandhi. Lah, akhèrra napa, Pak? Kalèggu'ân, kalèggu'ân, nèka èolok polè. "As'ad, ka'dinto, Kèyaè." "Dâ' remma, Cong?" "Alhamdulillah, empon ta' pèlat polè dân ghulâ, Kèyaè." "Dâ' remma, bârâs?" "Èngghi, alhamdulillah, bârâs." "Coba baca. Bismillahirrahmanirrahim." "La, bhender, Nya'." La, satèya engko' nyoro ka kakè. Kakè entar, yâ, ka bungkona Hasyim Asy'ari è Jombang, è Tambakberas, Jombang. Tao kakè ka bungkona Hasyim Asy'ari? "Èngghi, Kèyaè, onèng, Kèyaè." "Tao dâri dimma? Toman mondhuk kakè dissa'?" "Bhunten, kèng toman acabis." "Yâ, la mangkat." Èparèngè tongket, Pak. Èparèngè napa, Pak? Tongket. Bu, dikasih apa, Bu? Tongkat. Tao tongket, Bu? Tongkat Madhurâ, onèng, Bu? Jhâmo kasè, Bu. Wah, ghellâ', Bu, Ibu, tongkat Madhurâ. Dikasih tongkat, Pak. Tongkat nèka simbol, Pak, simbol kehidupan. Nanti bahas masuk ke kitab nèka termasuk tongkat. Bânnya' khasiatnya tongkat nèka bânnya'. Bangunan bisa megah nèka polana bâdâ tongkat. Jhâ' tadâ' tongkat bisa? Ta' bisa. Soko nèka kan tongkat. Soko nèka. Mangkana rèng Jhâbâ nyebbhutta nèka sikil. Mon aghâ' rajâ, mon aghâ' rajâ, Pak, nyebbhutta soka. Can rèng Madhurâ, soko. È Jhâbâ Tengnga bâdâ masjid, Pak. Bâdâ masjid. Nyamana Masjid Agung Demak, Jawa Tengah. Ini punya banyak tiang. Yang tiang-tiangnya ini mereka sebut dengan soka. Ca' Jhâbâna soka. Ada salah satu tiang yang memang berbeda dengan tiang yang lain. Nèka para wali, Pak. Kompak, Pak. Untuk membangun satu masjid kompak. Ta' onèng rèng kanto kompak, Tad? Kèyaè-kèyaèna, Tad? Tad ustad kanto. Mon para wali lambâ' kompak. Mon è kanto, mudah-mudahan kompak. Sè ta' kompak, mandhâr kompak. Torè, pakompak. Nèka binaan dari ulama-ulama lambâ'. Napa sè èghâbây masjid? Ada tiang yang paling berbeda yang dibuat oleh Sunan Kalijaga, nyamana soko tatal. Tiang nèka, Pak, èbung-sambung. Kaju nèka dhi'-pendhi' èbung-sambung, Pak. Bisa dhâddhi tiang sè cè' rajâna, nyamana soko tatal. Sampai sekarang kuat berdiri kokoh Masjid Agung Demak. Itu gara-gara soka tongket. Sèttong sèket. Iyâ, Pak? Tongket sèttong sèket. Bersè, bherrâs bân pèssè. Wah, Pak, kampanye, Pak. Ini, Pak. Ini kampanye, cuma ngasih tahu. Pon. Lah, napa sè èparèngaghi bi' Kè Kholil tongket? As'ad, iyâ, Kè Bojong. Lah, tongket nèka kapan èparèngaghi, Pak? Bi' Syaikhona Kholil ka Kè As'ad. Nèka èbhâkta. Kapan èbhâkta, Cong? Baca, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Qala hiya 'asaya atawakka'u 'alaiha wa ahussyu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf, sanu'iduha siratahal ula. La, mangkat, Cong, mangkat, Pak. Jhâ' la nyamana orèng ghi' ngodâ, Kè As'ad ghi' ngodâ, ghi' ghântheng, lèbât ka Ampel, Pak, è Sorbhâjâ. Orèng Ampel bânnya' rèng Arab, è Sorbhâjâ. Adu, Pak, bânnya' sè nyalè. "Hadza rajulun majnun, hadza majnun." Na'-kana' ghi' ngodâ la neggu' tongket èkoca' ghilâ. Bâdâ sè mojhi, Pak. "Hadza waliyun min auliyaillah." Arè wali rèya. Napa dhâbuna Kè As'ad? Sè nyalè bân sè mojhi padâ rosak kacolo'en. Dhâbuna Kè As'ad. Padâ rosak, Kak. Ta' nèng tèro. Sè nyalè berlebihan, ghi' sè mojhi jhughân berlebihan. Pangghun mangkat, Pak. Lah, kapan mangkat nèka, Pak? Kapan mangkat, dâpa' ka bungkona ka dâlemma Kè Hasyim, tanya'aghi, "Apa, Cong? Sapa kakè, Cong?" "Kaulâ As'ad, Kèyaè." "As'ad sèra?" "Ana'na Raden Ibrahim Syamsul Arifin." "Oh, ana'na Maimunah kakè, Cong?" "Èngghi, Kèyaè." "Dâ' kakè tang ponakan, Na'." "La kapan èparèngaghi bâdâ apa, Cong?" "Ka'dinto tongket dâri Kèyaè Hasyim." "Lu, lu, lu, lu." Nèka mon orèng lambâ', Pa'. Enten ta' orèng mangkèn, kapan nemmo tongket, pas langsung sabâ', pas èangghuy, pas dâ' remma. Mon Kèyaè Hasyim ghi' atanya kadâ', "Lu, lu, lu, dâ' remma carètana? Bagaimana ceritanya Kèyaè Kholil kok bisa ngasih tongket ke saya ini?" Dhâbuna Kèyaè Kholil, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Qala, "Hiya 'ashaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'ariba ukhra." Nèka dhâbuna Kèyaè Kholil èbâca'aghi è adâ'ân Kèyaè Hasyim. Napa dhâbuna Kèyaè Hasyim? "Ya Allah, tolos kaulâ majâgâ jam'iyah ulama." Nyamana jam'iyah ulama. Ghi' sobung nahdhona. "Tolos kaulâ majâgâ jam'iyah ulama." Artinya, "Ya Allah, saya ini jadi membuat organisasi yang namanya Jam'iyah Ulama." Pon, Kèyaè As'ad Palèman. Sè kapèng duwâ', èolok polè bi' Kèyaè Hasyim, Pa'. Bi' Kèyaè Kholil. "Cong, dâ' enna', Cong. Dâ' kakè tao bungkona?" Bungkona Hasyim. "Èngghi onèng, Kèyaè." "È dimma?" "Èngghi sè ajunan toman makon dân kaulâ, Kèyaè." "Ya, èbâri' tasbih, Pa'." La tasbih nèka, Pa', ta' langsung ètegghu' bi' Kèyaè As'ad. Lè'èrra sè èbâghi, Pa'. Bâsa nèka. "Adhu, ma' lè'èrra, Cong," èko. "Èngghi tinggal, Kèyaè. Malè tasbih nèka ta' ghâgghâr bâdâ lè'èr kaulâ bân sè mondhut malè Kèyaè Hasyim langsung. Dân kaulâ ta' kèngèng, ta' ollè dhing-ngèddhing napa sè èwasiataghi sareng ajunan dâ' dân kaulâ onto' Kèyaè Hasyim." Nèka mon santrè lambâ', Pa'. Ka tasbihna kèyaè ta' bângal, Pa'. Emba mon satèya, Pa', nyoro santrè, "Cong, lagi roko', Cong." "Kemma motor ma' kè?" Adhu, katanya motor, Pa'. Jalan soko ta' endâ', billahi ta' endâ'. "Kemma motor ma' kè?" "Èberri', Pa'." "Adhu, Pa', ghu ta' molè." Lecet-lecet motor, Pa'. Coba, itu standing, Pa'. Èka-angka' motor nèka. Mon santrè mangkèn, soro nyarè barokah, dâ' emma. Jhâ' mon kèyaè lambâ'ân, kadhi'-endhi'en kèyaè tako'. Kamu mon satèya nyelling sendalla kèyaè dhung anyaran, mbâ èlang bi' santrèna dhibi'. Anèka ghuruna. Kehilangan sendalla. Kancana ghulâna. Mon nyarè barokah dâ' emma mon samangkèn. Malarat. Akhèrra napa, Pa'? Kapan dâpa' nèka bi' Kèyaè Kholil Bhângkalan, tasbih nèka, Pa', èpoter. Nèka tasbih lanjhâng, tegghu' tengnga'na. Ètegghu' konco'na kassa'. Onèng ghi? Nèka èpoter. "Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar," tello kalè. "Ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar," tello kalè. Pas sabâ' è lè'èrra, terros mangkat. Èsangoè sareng Kè Kholil. Nèka bânnya', Pa'. Pèssèna sè èberri' bi' Kè Kholil, bi' Kè As'ad nèka ta' èbâlânjhâi sakalè, Pa'. Ajhâlân soko, apasa. Ta' èbâlânjhâi sakalè. Barokahna rajâ, Pa'. Membuat pesantren sampai saat ini ndak berhenti membangun pesantren. Duitnya dari mana? Mon dhâbuna kèyaè, pèssè rèya iyâ ta' abudu', mon abudu' haram, kèng abuwâ. Mon abuwâ ta' haram. Mon abudu' haram, kan abudu' pèssè haram, Pa'. Mon mabuwâ pèssè, enten, Pa'. Iyâ, ghi, paham, paham. Mabudu' mon mabuwâ kan laèn. Pon. Akhèrra dâpa' ka Kè Hasyim, kapan dâpa' ka Kè Hasyim? "Apa, Cong?" "Ka'dinto abdhina nerraghi tasbih." "Kemma tasbihna?" "Lè'èrra èbâghi, Pa'." "Adhu, ma' lè'èrra, Cong." "Ka'dinto kèyaè tasbihna. Mulai dâri mangkat sampè' mangkèn dâpa', ghulâ ta' dhing-nyeddhing, tako' cangkolang dân ghulâ, kèyaè." Nèka èkala', kapan èpondhut bi' Kè Hasyim, napa dhâbuna Kè Kholil? Dhâbuna Kè Kholil, "Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar." Adhu, Pa', sè nyamana Kè Hasyim nèka acerrèng. "Sapa sè marosak ka NU? Sapa sè bâjâ ka NU? Sapa sè korang ajhâr ka NU? Bhâkal ancor!" Nèka dhâbuna Kè Hasyim. La pakowat bâji'na sampèyan ka NU, Pa'. Mon bâji' ka ghulâ ta' ponapa, la pakowat bâji' ka NU. Sampèyan dhibi' sè ancor. Nèka kakowadhânna Kè Hasyim Asy'ari bân Kèyaè Kholil Bhângkalan sè nerraghi ghuru dân ghulâ sè anyama Kèyaè Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Nèka barokana tongket. Tongket nèka artèna, Pa', sabitun fil ardi. Yang menjadi bukti sosial dâ' masyarakat, tasbihna nèka, Pa', sè dhâddhi duwâ, sè nyampè' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa far'uha fis sama. Nèka sè bâdâ è langngè' nèka tasbih, aduwâ tongket nèka sè bâdâ è bhumè. Paham, Pa'? Halo, para hadirin, Bu? Terros, ambu, kan? Pon, ngghi? Nah, nèka cokop bhâi, Pa'. Nèka walaupun ta' maso' ka materi dân ghulâ, pon cokop saos, thank you. Nèka nanti tinggal evaluasi lah kapan-kapan. Kalau memang mau dilanjutkan pengajiannya, kita lanjutkan. Tapi sè intina bhâdhân kaulâ ngajhâk dâ' para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dijadikan Jam'iyah Nahdlatul Ulama ini sebagai pedoman bhâdhân kaulâ jhughân para rabu, yang mudah-mudahan sebagai thoriqoh, Pak. Thoriqoh. Kè As'ad nèka andi' 40 tarekat. Ngoca', "Santrè Sokarajâ haram," apasa? Bâdâ santrè Sokarajâ kan, to? Nèka sè onèng kaulâ nèka. Anèka. Anèka Sokarajâ. Oh, loppa. Laèn malolo, paènga' Wahabi, ya. Bi' Kèyaè As'ad haram. Tang santrè apasa haram, dinah engko' sè apasa. Wo, nèka kèyaè kerrèn mon nga' nèka, Pak. Sampèyan mon dhâddhi kèyaè, "Cocong, jhâ' apasa, Cong, engko' sè apasa'a." Bisa, Pak. Emba, kèyaèna jhâ' rèng nyelling kopi bân roko', mual langsung. Terro aroko'a. Ta' kèra kuat. Arapa ma' ta' èparèngè apasa? Lambâ', Pak. Nèka padâ kèsana. Santrè lambâ' apasa kèng nyarè kasaktèyan. Akhèrra bânnya' sè ghilâ, Pak. Nyarè kasaktèyan, kebbel, saktè bisa ngabbher sanèka. Akhèrra bi' Kè As'ad, "Lah, santrè ta' osa apasa. Ta' osa noro' tarekat." Santrè bi' Kè As'ad Sokarajâ ta' bâgi ngèrèng tarekat. Ta' èparèngè ngèrèng tarekat, kecuali, ghi' bâdâ kecualina, Pak. Kecuali tabu'en la possa' bân Safina. Kecuali tabu'en pon la possa' bân Sullam. Artèna mon sampèyan terro noro' tarekat napa'a bhâi, Naqsabandi kè, Qadiriyah, Tijaniyah, terserah tarekat sampèyan. Popossa' syarè'at kadâ'. Karna orèng sè atarekat tanpa syarè'at nèka padâ bân orèng entar ka tasè' ta' ngangghuy sampan. Takellem ta' takellem? Takellem. Bânnya' orèng ngèrèng tarekat ngako Pangèran, Pak. Bânnya', Pak. Bhâjâng ta' bhâjâng kèng ngako Pangèran. Mangkana bi' Kè As'ad ta' èbâgi. Ngajhi kadâ' syarè'at pamapan Sullam, Safina, Fathul Qorib. Nèka pamapan kadâ'. Ngajhi kanto ka Ustadz Abdurrahman. Pamapan pon pamapan ngèrèng tarekat sampèyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah, Allah. Hu, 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 hu. La ngèrèng sampèyan. Kèng pamassa' kadâ'. Oh, pelapa hu malolo sampèyan, Pak. Hu, ha, hu, ha, hu. Sampèyan ta' bhâjâng. Sampèyan orèng atarekat nèka ta' sembarangan. Kodhu andi' mursyid. Harus punya mursyid. Ta' andi' mursyid sesat. Tadâ' yang mendampingi sesat, Pak. Orèng maos la ilaha illallah. Ini kan lanjhâng polè, kan? Aduh, dâ' remma, rè. Sakejjhâ' ghi. Lanjhâng polè, jhâ' ghi' ojhân, Bu. Ghulâ pon ta' bisa palèman. È kanto nèka, Pak, kennengnga ghulâ, Pak. Arapa ghulâ ma' bângal? Halo. È kanto kennengnga ghulâ, ghulâ sakola neng Al-Ihsan nèka, Pak. Mon abellet kanto. Ghulâ cèngan ke beliau nèka dulu kayaknya kakak, bukan kakak kelas, pembina pramuka kayaknya. Ingat sama beliau ini. Dulu teman saya di sini namanya Miss Nadi, terus ada lagi Mat Holis. Kennengnga bellet ghulâ kanto, Pak. Ada lah ana soreng kanto. Tolong, tolong di-cut, cut. Kennengnga bellet ghulâ. Ghulâ sakola kanto. Lambâ', Pak. Sè kan, lho, ambu, Pak, jhâ' no anu lah, Pak. Sampèyan pas dibuka rahasia, ajo lambâ', jo. Ajo tokang bellet. Aduh, palang sampèyan, Pak. Ta' bisa jaga rahasia. Lah, orèng dzikir la ilaha illallah nèka, Pak, mangkana ta' sembarang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah, kèng agoyang. Ghulâ toman KKN neng Situbondo, Pak. Dzikir saruwah, la ilaha illallah, abun-èbun kalè. La ilaha illallah. Nèka, Pak, mon dzikir laon nyaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Agak kejjhâng siji ta' napa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ketika bilang la, la nèka artèna tidak ada. La, sobung, tidak ada. La, buwâng ka kacèr, Pak. La, buwâng ka kacèr. Karena fuadul qulub, fuad sè bâdâ neng atè pon kanto. Ketika bilang illallah, tokollaghi ka dâdâna, Pak, essè'è. Dhâddhi essèna atè nèka, Pak, hanya Allah. La ilaha, tidak ada Tuhan. Tuhan pèssè, Tuhan orèng, Tuhan partai, Tuhan presiden, Tuhan sakabbhiyânna buwâng, pakosong. Marè kosong, tokollaghi ka dâdâna. Illallah, la ilaha illallah. Sanèka, Pak. Bânnè ghun alèng-lèng, alèng-lèng ta' temmo karonna kassa, Pak. Mè' bâlâna bi' ghulâ. Mao, ghi? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, mani sanèka. Dhâddhi, Situbondo nèka bâdâ. Mon agak kejjhâng, nèka kalèro, Pak. Bânnè la ilaha illallah, Mas. Kaulâ toman tapangghi sè dhu pondhuk. Ceppet, Pak. Nèka sarowa mè-rammè. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ikan. Dhâddhi ikan lowa', Pak. Ikan lowa', ikan lowa', ikan lowa', ikan lowa', ikan lowa'. Nèka mon ghâcang ghâllu, dhâddhi ikan lowa'. Nèka mon orèng awirid, mau tawajjuh, mau apa macam-macam, berzikir la ilaha illallah, nèka buang la nèka samping, buang tidak ada Tuhan, essè'è hanya Allah. La ilaha illallah. Paham, ghi? Pon, ghi, cokop, ghi? Bâdâ sajhâm kaulâ. Oh, bâdâ sajhâm. Pon, mon sampèyan korang, ngonjhâng laèn, karena mangkèn nèka sobung amplop, aku yakin. Mon ngonjhâng laèn atas nama Masjid Babul Jannah, insyaallah bâdâ. Karena nèka NU, NU, tèbun Kè As'ad, soro ka binè, jhâ' ka lakè. Onèng, Pak, ka binè jhâ' ka lakè. Artèna mon ka binè, bâlânjhâ. Sè acaramah mangkèn sèra, Pak? Kaulâ, kan? Kaulâ nèka nyombhâng, Pak. Kaulâ sè acaramah, kaulâ sè nyombhâng 100.000, Pak. Nè'-binè' ta' onèng, lho. Mon binè onèng, bâ, kakè, pas èstowan ka NU. Abit bân NU dissa', la polong tèdungan NU bhâi, cè' tèdungan ko'. Èko, Pak, kapalan Jumat. Lè', mara la, Lè'. Dissa' bân NU. Èko, Pak. Kan repot. Ta' onèng binèna kaulâ, Pak. Bhâi kaulâ mangkèn 100. Nèka, Pak, nèng NU, NU ka binè jhâ' ka lakè. Jhâ' ngarep pèssè dâri NU. Kaulâ nèka, Pak, nèka insyaallah nanti mungkin ada agenda tajhizul mayyit ya, Ustaz. Tajhizul mayyit nèka kaulâ toron ka langghâr-langghâr, Pak. Pelatihan. Pelatihan sholat jenazah, kassa. Sholat jenazah pelatihan. Nèka, beliau nèka, toman acabis, Pak. Bi' kaulâ langsung ontallaghi, bâgi ka NU bi' kaulâ, Pak. Tandhâ, karena pesanna beliau, tang santrè haram ngala' pèssèna NU. Ta' èbâgi, NU ka binè, jhâ' ka lakè. Kaulâ santrèna, Pak. Tinggal malè bâ'-jubâ', maghi bâ'-jubâ', malè èako bi' Kèyaè As'ad. Nèka kobâsa, Pak. Sè pentèng ta' ngala' obângnga NU. Lah, mon sampèyan terro lebbi ya ngonjhânga kaulâ nanti bâdâ Isra Mi'raj. Nah, pasiap pakowat bi' sampèyan. Patebbel bi' sampèyan, Pak. Mon tebbel abit 2 jam. Mon tèpès, 30 mennit. Èngghi sampè' aghâjâ', nèka aghâjâ' kaulâ, Pak, aghâjâ'. Ta' èberri' ta' ponapa, Pak. Kèng sènga' onjhâng polè. Èngghi cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, nèka materi ndak sampai. Mudah-mudahan bisa dilanjutkan beberapa kesempatan yang akan datang. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Hadana wa iyyakum ila siratikal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.